Shalom, selamat pagi, salam sehat man banta kerina. Bapa nande, turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, sope denga kita ndahiken kerna kerina dahin-dahinta i tengah-tengah kegeluhenta sekalak-sekalak. Mari dage, i bas jam erpagi-pagi enda, siendesken kegeluhenta man Dibata, seh gelahna ngasup kita guna ndahiken kerina dahin-dahinta bagi si ngena ate Tuhan. Mari dage, i bas jam erpagi-pagi e, kita ngorati sada bagin i bas Kata Dibata, ntah pe kita ersateduh guna mindo gegeh i bas kita ndahiken dahin-dahinta. Sope denga siorati sada bagin i bas Kata Dibata, mari dage sipesikap ukurta, ras kita ertoto guna mindo gegeh ras kepentaren man Tuhan, seh gelahna iajarina kita guna ngangkai kerna kai sura-sura Dibata i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, sebab tergejap i bas kami lias ras perkuah ateNdu si tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Enggo itemanindu kami, Tuhan, i bas jam berngi nari, Tuhan, i bas petunduh kami, Tuhan, Kam si nemani ras njagai kami. Ras i bas jam erpagi-pagi enda enggo ka ipemedakNdu kami, Tuhan, lako ndahiken kerina dahin-dahin kami. Tapi sope denga kami ndahiken kerina dahin-dahin kami, Tuhan, ate kami i bas jam kentisik enda, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, ate kami ngorati sada bagin i bas KataNdu, ras pe kami ngendesken kegeluhen kami ku bas tanNdu, Tuhan. Tuhan, i bas kami ngorati sada bagin i bas KataNdu enda, Bapa, Kam dage si mereken kami hikmat ras kepentaren, seh gelahna banci iangkai kami kerna KataNdu, banci iangkai kami kerna sura-suraNdu i bas kegeluhen kami, Tuhan. Ngerana dage Kam arah KataNdu, Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. Endam toto kami, babo kerina pemindon kami sesapen Kam gelah salah dosa kami, gelah kami tetap metunggung igelari AnakNdu, ras kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Endam toto ras sembah kami, ras kami ertoto erkelangken AnakNdu Tuhan Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Syalom man banta kerina, bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, si jadi bahan oratanta, ntah pe bahan sat teduhta i bas jam erpagi-pagi enda, si nibuat i bas kitab Masmur 121, Masmur bindu 121 ayat 1 seh 3, enda iogeken kami ras-ras kita ngikutisa, bage nina Kata Dibata. Masmur 121 ayat 1 seh 3. Tuhan kap sekawalku. Kutatap ku deleng-deleng, i ja nari kin reh penampatku? Penampat man bangku reh i bas Tuhan nari, si enggo njadiken langit ras doni. La kam ipelepasNa guling, sekawalndu lalap la madat matana. Terjeng je pengogen Kata Dibata. Sekali nari kusapa kita kerina, Syalom ras mejuah-juah, selamat pagi man banta kerina. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, adi kita ngerana soal ndalani kegeluhen si tep-tep wari, pasti tak terlepas hari mon-mon la sigejap, genduari enggo pagi, sidalani ka wari-wari e enggo ka berngi. Janah i bas kita ndahiken kerina dahin-dahinta, pasti lit masalah-masalah si terjadi i bas kegeluhenta. Mon-mon i bas kita ndahiken dahin-dahin e, mon-mon lit sukana, tapi mon-mon lit ka duka si harus ihadapi kita i bas kita ndahiken kegeluhen enda. Tapi uga carana kita guna merespon situasi-situasi yang silih berganti i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Adi suka, mungkin kita merasa bersukacita, senang kita i bas ngalo-ngalo situasi suka. Tapi uga kerna situasi duka mungkin si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. Apakah kita akan meninggalkan Tuhan? Apakah i bas situasi duka kita menyalahkan Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta? Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, khususna i tengah-tengah situasi si genduari enda, si mungkin sieteh mbue kal tantangan-tantangan, khususna i bas masa pandemi COVID-19 enda. Mbue kal tantangan, mbue kal situasi-situasi yang mungkin tidak kita harapkan, tetapi malah menimpa kehidupan kita. Pernah ibegiken kami bahwasana situasi si genduari enda, i tengah-tengah situasi pandemi COVID-19 enda, sangat menimpa seseorang, baik di bidang sosial, di bidang ekonomi, maupun di bidang psikis. Adi di bidang sosial, situasi COVID-19 enda membuat kita menjadi berjarak, kehidupan kita menjadi berjarak antara satu dengan yang lain. Kita tidak lagi mampu untuk bersentuhan, sebab kai? Enggo itekankan arah pemerintah, jaga jarak. Si peduaken adi bidang ekonomi, tentu sieteh makana i bas situasi si bage rupana, mbue kang kepeken para pekerja ntah pe karyawan-karyawan si sedekah enda enggo erdahin i tengah-tengah sada perusahaan, tapi erkiteken situasi COVID-19 enda harus ka nganggur arah pendahinna. Labo terjeng kerna karyawan ntah pe pegawai ningku sekali. Tapi pengusaha-pengusaha pe kepeken mbue kang si gulung tikar akibat situasi pandemi COVID-19 enda. Tapi e situasi si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. Janah situasi si peteluken yang menghantam kehidupan manusia, e mekap menghantam psikologi manusia i bas jaman COVID-19 enda. Engkai ikataken kami bage? Sebab siidah makana situasi COVID enda membuat mbue kal manusia penuh dengan ketakutan. Melihat ambulan yang setiap hari berlalu lalang membuat manusia kadang berpikir, "Kapanlah waktuku akan tiba?" Pada akhirnya manusia bukan lagi menjadi orang yang pemberani, tapi dalam menjalani kehidupan akhirnya orang menjadi ketakutan. Psikologi manusia pada akhirnya pun bisa terganggu karena dihantui rasa takut dalam menjalani kehidupan. Siidah genduari, mbue kal manusia sakit lanai erkite-kiteken mungkin pinakit si mungkin enggo ndekah ideritana. Tapi mbue sakit manusia labo misalna pinakit umum bagi demam, batuk, ras si debanna. Tapi sakit kerna ngukuri situasi si lit, khususna i tengah-tengah pandemi COVID-19 enda. Tapi i jenda, i tengah-tengah situasi si bage rupana, harus lit sada perenungen i bas kita. Dari mana aku akan mendapat sebuah pertolongan ketika masalah kehidupan ini datang menghampiri kehidupan? Bagi ndai sieteh makana uga nina pemasmur, "Kutatap ku deleng-deleng, i ja nari kin reh penampatku?" nina. Penampat man bangku reh i bas Tuhan nari. Enda membuktikan bahwa dalam situasi terjepit sekalipun, pemazmur mengetahui bahwa pertolongan yang sesungguhnya adalah datang daripada Tuhan. Kita juga mungkin i bas paksa si bage rupana kicet ukurta. I bas situasi COVID-19 enda, mungkin kita lanai sieteh kai si harus kubahan i bas kegeluhen e, i bas situasi si bage rupana. Uga kari aku ncukupken kerna keperlun i tengah-tengah rumahku? Uga kari aku aku, adi ndarat kari aku, lalah kena ka kari aku kerna COVID-19 enda. Banyak sekali yang menjadi tantangan ntah pe pergumulan i tengah-tengah situasi si bage rupana. Tapi i jenda ngulihi kita kerna kiniteken pemasmur ndai ngatakenca, "Penampat man bangku reh i bas Tuhan nari." Jadi i jenda teridah lanai lit ketakuten, lanai lit kebiaren, aminna gia situasi si uga pe si reh i bas paksa si genduari i bas kegeluhenta, lanai kita mbiar guna ngalaken kegeluhen si bage rupana. Sebab kita meteh ras tek kita maka Dibata si nampati kita i bas ngalaken kerina perbeben kegeluhen. Tek kita maka Dibata si mereken serpang pulah i bas kerina permasalahen ntah pe perbeben kegeluhenta. Sebab nina pemasmur ndai, "Penampat man bangku reh i bas Tuhan nari, si enggo njadiken langit ras doni." Jadi lanai lit kebiaren i bas situasi si bage rupana. I bas situasi si bage rupana, COVID-19, lanai kita mbiar. Tapi tetap kita mengikuti peraturan si enggo itekanken pemerintah guna njaga kesehatenta. Adi memang paksa si genduari enda harus kita melakukan 3M, memakai masker, menjaga jarak, menjauhi kerumunan, sipatuhi lebe si bage rupana. Tapi bukan berarti i bas situasi si bage la kita erdahin. Tetap kita bekerja, janah tek ras erpengharapen kita man Dibata, maka Dibata si njagai kegeluhenta ras encukupi keperlunta i bas situasi si bage rupana. Jadi lanai lit kebiarenta. Khususna i bas jam erpagi-pagi enda, kentisik nari mungkin kita lit deba si enggo ndahiken dahinta si ku pasar, lit si deba ndahiken dahinna si ku kantor, erbinaga, ras si debanna. Jangan sampai situasi ini menghambat langkah kita untuk melaksanakan pekerjaan kita. Ula sempat situasi si bage rupana menghalangi kita i bas ndahiken dahin-dahinta. Sebab Dibata nyuruh kita manusia guna erdahin, sebab Dibata pe erdahin. Tapi situasi si bage rupana, aminna gia kita tetap erdahin, siendesken kerina pendahinta man Dibata, seh gelahna ngasup kita guna ndahiken dahin-dahin e, sentudu ras si ngena ate Tuhan saja. Tek kita, maka Dibata si ngkawali kegeluhenta, Ia si njaga kita, Ia si mereken penampat man banta i bas kita ndahiken kerina dahin-dahinta. Enda ngenca kata si ngasup ibelasken kami, si ngasup ipesehken kami man banta kerina, Dibata si masu-masu kata enda. Amin, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, enggo ka banci iorati kami sada bagin i bas kataNdu. Si ngajarken kami Tuhan, gelah ula kami mbiar Tuhan. Tapi i bas situasi si uga pe Tuhan, i tengah-tengah kegeluhen kami Tuhan, harus kami tetap ndahiken dahin-dahin kami, ras iendesken kami ku bas tanNdu. Aminna gia mbue perbeben kegeluhen kami Tuhan, iendesken kami kerinana ku bas tanNdu Tuhan. Sebab tek kami, i bas Kam nari rehna penampat si tuhu-tuhu, si ngasup nampati kami i bas kerina masalah ntah pe perbeben kegeluhen kami, Bapa. Bapa si di Surga, i bas jam erpagi-pagi enda Tuhan, kentisik nari idahiken kami me kerina dahin-dahin kami, janah iendesken kami kerina dahin-dahin kami ku bas tanNdu, maka Kam tetap si nemani ras si ngkawali kegeluhen kami. Kam si njagai kami, si mereken kami kesehatan, seh gelahna ngasup kami guna ndahiken dahin-dahin kami bagi si ngena ateNdu saja, Tuhan. Bujur Bapa, enda me toto ras sembah kami, iendesken kami kerina kegeluhen kami i bas sada wari enda ku bas tanNdu, maka Kam tetap si nemani ras si njagai kegeluhen kami. I babo kerina pemindon kami, Tuhan. Sasapken Kam gelah salah dosa kami, gelah kami tetap metunggung igelari anakNdu, ras kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda me toto ras sembah kami, reh kami ertoto erkelangken anakNdu Tuhan Yesus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bapa nande turang senina si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Selamat pagi, selamat beraktivitas man banta kerina. Salam sehat, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Bujur. Kasih setiamu.